Сайн байна, хүндэтэ телехарагшад! Танай анхаралда «Жэгүүртэ хүлэг» гэһэн манай ээлжээтэ дамжуулга. Мүнөө 2024 оной июль һарын 26-һаа 28 болотор хүршэ Монгол Уласай Булган аймагай Булган хотодо бүхы дэлхэйн буряадуудай соёлой тамирай фестиваль «Наадан. Алтаргана 2024» ехэ амжалтатайгаар үнгэрһэн байна гээшэ. Алтаргана нааданда ехэ олон урилдаанууд, мүрысөөнүүд үнгэрһэн байна. Тэдэнэй тоодо эссегэй урилдаан үнгэрөө. Мүнөөдэр манай студиин айлшан энэ эссе урилдаанай улас хоорондын комиссиин гэшүүн, хэлэ бэшэгэй эрдэмэй кандидат, Буряад Уласай габьяата багша Цырен-Долгор Бадмаевна Бадмацыренова. Сайн байна. Сайн байна. Зэ, Цырен-Долгор Бадмаевна, нээрээшье энэ Алтаргана наадамнай ехэ һайханаар үнгэрбэ гээшэ ааб даа энэ хүршэ Монгол Уластамнай. Тиигээд лэ энэ Алтаргана нааданда таамнай эссе гэжэ энэ найруулгын гэхэ юм гү, энэ үргэлжэлһэн зохёолой энэ конкурсын, энэ мүрысөөнэй гэнэбди, монголоороо урилдаан гэдэгбди, та гэшүүнээр хүдэлжэ, шэлэжэ абажа, хаража ерэбэ ха юмта даа. Тиигээд нэн түрүүн хөөрэжэ үгыт даа, энэ Алтаргана наадан гээшэмнай хэр тэндэ үнгэрөө гээшэб, энэ конкурс гээшэ хэр үнгэрөө гээшэб гэжэ хөөрэжэ үгыт даа бидэндээ. Сайн байна, хүндэтэ харагшад. 2024 оной июлиин 26-һаа 28 болотор манай хүршэ Монгол орондо, Булган аймагай Булган хотодо «Алтаргана наадам 2024» гэжэ нэрэтэй үргэн дэлисэтэй бүхэ дэлхэйн буряадуудай наадам үнгэрһэн байна. Энэ наадамда манай Буряад Уласые түлөөлжэ мянгаад гаран зон хабаадахаа ошоһон байна. Тиихэдээ хэдэн һалбарида ехэ үрэ дүнтэйгөөр хабаадаабди гэжэ хэлэхэдэ алдуу болохогүй. Хэдэн олон медальтай ерээ. Хэдэн олон медальтайнууд ерээбди. Тиихэдээ энэ эссе, үргэлжэлһэн энэ найруулга зохёолдо манай Буряад Уласай Үндэһэтэнэй номой сангай хара залгал доро бидэ тон түрүүн апрель, май һара соо шэлэн абалгын түүртэ бидэ эндэхи Буряад Уласайнгаа, энэ Буряад Уласайнгаа шэлэн абалгын энэ түүр, энэ шатада Хэжэнгын аймагай буряад хэлэ, литература, уран зохёол заадаг багша Галина Раднаевна Цыренова илажа гараһан байна. Эндэ багша түлөөлжэ гараа, түлөөлжэ ошоһон байна. Тиигээд энэ багша хадаа 35-һаа дээшэ наһанда хабаадаһан байна. Харин 18-тайһаа 35 наһа хүрэтэр Гэрэлма Жигдэлмеева гэжэ нэрэтэй манай Буряад ТВ субагай залуухан басаган, мүн тиихэдэ юундэ, шүлэгэй конкурста баһал Оронгойн басаган баһа хабаадаһан байна. Тиихэдэ Буряад Уласаймнай баһа залуу һүрэгтэ тон залуу врач, эмшэн тодоржо баһа Яруу найрагта баһа Захааминай хүбүүн баһа хабаадаһан байна. Аха, Алдар Жапов гэжэ нэрэтэй баһал хүрэл медальда хүртэжэ ерээ. Тиигээд хэн хадаа, Галина Раднаевна Цыренова хадаа тон эрхим гэжэ шалгаржа, алта медальда хүртэжэ, бидэ алта медальтайгаар аргагүй баяртай бусаһан байнабди. Манай тиихэдээ, һайн даа. Энэ улас хоорондын энэ Алтарганада ошожо, эндээ түрүү һуури эзэлээд, тиигээд баһа тэрэ Монголой олон гэшүүд, Монголһоо гээд бүхы энэ региондо хуу хабаадаа ха юм даа. Тиихэдээ тэндэ дахин тэрэ юугээ, баталаа. Тэндэ гэршэлээ. Гэршэлээ, тиигээд баһал алтан медальда хүрэжэ ерэһэн байна. Аха, тиимэ байна даа. Тиихэдээ энэ эссе мүрысөөн гээшэмнай, эсседэ хабаадаха гээшэ тиимэ бэлэн хэрэг бэшэ. Энэ хадаа тон ехэ өөрын оюун ухаанай бэлдэлгэ хэрэгтэй гэжэ хэлэхэ шухала. Юундэб гэхэдэ, эссеэн эрилтэнүүд хадаа тон юм байдаг. Эрилтэ ехэ наринаар шүүжэ гаргажа, шүүгшэд гаргадаг. Энээниие юундэб гэхэдэ, ганса буряад хэлэн дээрэ уһан торгон байха бэшэ, оюун ухаан тон бэлигтэй, талаантай хүбүүд, басагад, хатад, хаашуул гээл даа, хабаадаха эрхэтэй байдаг. Тиихэдээ Монгол ороноймнай энэ шүүгшэд сооһоо аяар дүрбэн шүүгшэд байгаа. Тиихэдэнь Эрхүү можоһоо, Агын тойрогһоо, Буряад Уласһаа гээд долоон шүүгшэд бултадаа хуу сугларжа, энэ үрэ дүнтэй, тон зүб шиидхэбэри абажа, үрэ дүн гаргаабди гэжэ хэлэхэдэ алдуу болохогүй. Һайн даа. Тиигээд энэ эсэмнай баһа тэрэ наһанай юутэй ха юм даа, ха? Хизаартай. Хизаартай, ха. Тэрэнь ямар байгаа гээшэб? 18-тайһаа 35-тай хүрэтэр, мүн тиихэдэ 35-һаа дээшэ наһан хүрэтэр гэжэ иимэ илгаа гаргадаг. Хоёр. Аха, хоёр, аха. Хоёр тиимэ наһанай илгаатай энээхэн юун соо хабаадаха эрхэтэй байдаг. Тиихэдээ 18-тайһаа 35-тай хүрэтэр найман лэ хүн оройдоол хабаадаа. Тиихэдээ ехэнхинь хуу Монгол оронһоо хуу ехэнхинь байгаа. Тиихэдээ Буряад оронһоо гансал Гэрэлма Жигдэлмеева, юунһээ, Эрхүү можоһоо нэгэ басаган байгаа. Тиихэдэ Агын тойрогһоо хоёр хүбүүн басаган хоёр хабаадаһан байна. Харин 35 наһатайһаа дээшэ энэ юун соо, зайда, энэ юундэ 16 хүн хабаадаһан байна. Тиихэдээ эдээн соогоо баһал мүн лэ Монгол оронойхиднай аргагүй олоор хабаадаа гэжэ хэлэхэ шухала. Тиихэдээ энэ Монгол орондо тон һайн, хамагай һайн ажал гэхэдэ, Эрдэни бэлиг гэжэ нэрэтэй, эрэгтэй хүн. 35-һаа дээшэ. 35 наһанһаа дээшэ хүн аргагүй бэрхэ, тодо, хурса, энэ эсээгэй хуу юунүүдтэ, эрилтэдэ хуу ехэ таарама. Тиимэ ехэ гоё ажал бэшэ гэжэ хэлэхээр байна. Монголоймнай буряадууд буряад хэлээрээ бэшэнэ гү, буряадаараа бэшэнэ гү? Тиихэдээ энэ буряад хэлэнэй дүримдэ тааруулна гээшэ гү, али яряанайнгаа буряадаар бэшэнэ гү? Но тон манай буряад хэлэнэй яряанда дүримдэ тааруулжа бэшэхэ гэжэ хэлэхэнь хомор. Но тиибэ ябашье аргагүй дүтөөр лэ тааруулхал гэжэ оролдожо бэшэнэ. Тиихэдээ яряанай ямар хэлээр хайшан гээд хөөрэлдэдэг бэ, буряад тэрэ эртэ урдын өөрын хүгшээбэ, элинсэг хулинсаг хүгшээбэн хайшан гэжэ нагасаабанарынь хөөрэлдэдэг байгаа, тон тэрээн тэрэл хэлээ баримталжал бэшэнэ гэжэ хэлэхэдэ алдуу болохогүй. Тиигээд тон тэрэ ехэ баян хэлэтэй гэжэ хэлэхэ гү, нэгэ тон хоморой, манай буряад хэлэндэ хэрэглэгдэдэггүй үгэнүүд ехэ гоёор дайралдажа гарана энэ найруулгануудые уншажа байхадань. Тиихэдээ тэрэ хадаа ехэ маанадта өөһэдтэмнай ехэ туһа боложо үгөө гэжэ хэлэхэ шухала, юундэб гэхэдэ, манай баһал дансада, манай энэ өөрымнай, юун гэхэдэ, буряад хэлэндэ хэрэглэмээр яһала үгэнүүдые мэдэхэ болохоор байна, өөртөө шэнгээжэ абахаар байна гэжэ ехэл һанажа ерээб. Тиихэдээ Мүнхөө Сэсэг багша гэжэ нэрэтэй Улаан-Баатарһаа ерээ. Тиихэдэ өөрын Булган аймагай баһа эрэгтэй нэгэ багша байһан. Тиихэдэ юун, Булган аймагай баһал соёл болбосоролой талаар баһа нэгэ эмэгтэй баһа хабаадаһан байна. Тиихэдэ Эрхүү можоһоо баһа буряад Усть-Ордын һониной редактор баһа эхэнэр ерэжэ, баһал шүүгшэ боложо, мандаа суг хамта ажаллаа. Тиихэдэ Агын тойрогһоо баһал бүхы наһаараа буряад уран зохёолой багша, хэлэнэй багша Дулмажаб Цынгуева. Цынгуева. Аха, ерэжэ баһал жэлһээ жэлдэ хабаададаг ехэ үрэ дүнтэй, ехэл бэлигтэй, шадабаритай багша баһал хабаадалсаһан байна. Иимэ зон жюридэ ороһон байна. Жюридэ бултадаа ороһон байнабди. Тиихэдээ тии энэ жюримнай тон, юун гэхэб даа, арсалдаан гэжэ гараагүй, тон өөрынгөө оноонуудые хуу хэлээд лэ, хэн хайшан гээд ямар оноо табяаб, хэндэ хайшан гээд табяаб гэжэ илгаржа гарахадаа, табан хүн лэ элирээд лэ, тон түрүүн лэ гээд лэ түрүүлжэ гаража ерэһэн байна. Тиихэдээ нэгэдэхи энэ юундэ, 18-тайһаа 35-тай хүрэтэрөө наһанда бидэ хуу хамта хэлсэжэ, Эрдэни Хайбзан Галшиевай, энэ дооромбо манай багшын «Мянган бадагһаа бүридэһэн» энэ һургаалай зохёолһоо бидэ мүрнүүдые абаһан байнабди. Тиихэдээ энэ мүрнүүднай хадаа 18-тайһаа 35-тай хүрэтэр хүбүүд басагадта иимэ сэдэб үгэһэн байнабди. Ниидэхэ жэгүүртэй аад, тэнгэри үүдэ тэгүүлхэгүй гээшэ тон дорой хэрэг гэжэ. Энээндэ, энээниие задалжа, тайлбарилжа гаргаха ёһотой байгаа. 35-һаа дээшэ наһатай зондо иимэ сэдэб үгтэһэн байна. Намар гээшэ үрэһэ түүмэһэ эдлэхэ саг мүн, газар хахалха саг хадаа хабар юм гэжэ. Тиихэдээ юун гэхэб даа, энэ сэдэб задалхын тула ехэл бодолгото болоо ёһотой энэ ахамад наһатан гэжэ би өөр соогоо бодожо һуугааб. Юундэб гэхэдэ, энэ 30 сагай туршада тэрэ шууд лэ бэшэлгээр лэ гараха ёһотой, элирхэ ёһотой тон. 30 минут. 30 минутын. Ямар Аха, богонихон саг үгтэгдэнэ. Тиигээд тии энээнээ гаража хуу бултанай урда уншаха ёһотой. Иимэ эрилтэтэй байгаа. Тиигээд энэ манай энэ «Эрдэни бэлэг» гэжэ нэрэтэй Монгол уласай энэ эрэгтэй хүн энэ Галина Раднаевна хоёр тон адли оноо абаһан байна. Тиигээд дахин абажа шэлэжэ, эдэ дахин энэ найруулгын хуу хаража, манай хүндэтэ энэ шүүгшэд хуу бултадаа хаража, энэ хэлэнэйнгээ талаар, хэлэнэйнгээ уурса маягаар, хэлэнэй баялигаар хэр зэргэ үгэдэ хурса байнаб, энээниие хуу хаража, энэ талаһаа хаража, Галина Раднаевна диилэжэ гараһан байна. Тон түрүүлжэ диилэжэ гараһан байна. Тиигээд лэ бидэ ехэ баяртай бусаһан байнабди даа. Харин 18-тайһаа дээшэ наһатай хүрэтэр манай Агын тойрогой хоёр хүбүүн басаган хоёр хоюулаа нэгэдэхи, хоёрдохи һуурида гараһан байна. Тиихэдээ тон түрүүлжэ манай одоол урдаа хараха буряад уран зохёол, хэлэн гээшые яһала һайн мэдэхэ, танай баһал шаби ябаһан баһал Лубсан. Аха, Лубсан гэжэ нэрэтэй хүбүүн түрүүлжэ гараа. Лубсан Бальжур. Аха, Лубсан Бальжур гэжэ нэрэтэй хүбүүн түрүүлжэ гараа. Тиихэдээ энэ хүбүүн тухай баһал хэлэхэ шухала, ехэ бэрхэ зохид хүбүүн, хэлэндэ ехэ мэргэн, бэрхэ абьяастай, саашаа хожомоо ехэ холын хараа бодолтой хүбүүн гэжэ хэлэхэ шухала. Тиихэдээ Лубсан хадаа одоол түрүүлхээрээл энэ найман соо түрүүлжэ гараа. Харин хоёрдохи һуурида баһал Агын тойрогой Гэрэлма Жигдэлмеевагаймнай дүү басаган түрүүлжэ гараа. Бальжид. Аха, Бальжид Жигдэлмеева гэжэ нэрэтэй түрүүлжэ гараа. Тиихэдээ багшань тон һайн бэлэдхэлтэй, энэ басагые ехэ һайн бэлдээ гэжэ Мэдэгма Ринчиновна багшань. Аха, Мэдэгма Ринчиновна багшань байгаа. Мэдэгма Ринчиновна хаанашье ябахада, Эрхүүдэшье ябахада, Агын тойрогтошье ябахада, нүгөө Монголдошье ябахада, мүнөө гээд лэ үхибүүдээ абаад лэ ябадаг. Үхибүүдээ абаад лэ, тон дахуулаад лэ, эндэ иигэжэ хэлэхэ ёһотойш, тэндэ иигэжэ хэлэхэ ёһотойш гэжэл хододоо заабари, һайн зүбшэл, туһатай зүбшэл үгэжэ ябадаг гэжэ хэлэхээр лэ байдаг байна. Тиихэдээ багша гээшэ шабинартаа ямар ехэ заабари үгэнэ гээшэб даа гэжэл би өөр соогоо дотороо, өөрөө багша һэн хойноо һанажа ябааб. Тиигээд энэ Бальжид Жигдэлмеева баһал түрүүлээ лэ даа. Тиигээд энэ гурбадахи һуурида Ундралма гэжэ нэрэтэй басаган, Дорнод аймагай басаган. Энэ хадаа 2 жэлэй саада тээ Агын тойрогто баһал түрүүлжэ гараһан байна, алта медальда хүртэһэн байна. Харин мүнөө энэ хүрэл медальда хүртэжэ, гурбадахи һуури эзэлжэ, нютагаа бусаһан байна. Ундралма басаган манай зунай лагерьта ерэжэ, 2019 ондо амараад ошоо һэн. Амараад ошоо һэн. Харин тэрэ Эмшэнэй дээдэ һургуулида һурадаг. Аха, Анагаев ухаанай гэжэ хэлээ өөрөө, харин. Тиигээд ехэ зохидхон басаган, тиигээд харин түрүүлээ лэ даа, баһал энэ гурбан эгээл эрхим соо орожо, баһал мүнөө нютагаа бусаһан байна, баһал медальтай бусаа. Харин энэ 35-һаа дээшэ наһанда манай хэрбээ Галина Раднаевна түрүүлээ һэн хойноо, мүнгэн медальда оюун «Эрдэни бэлэг» гэжэ нэрэтэй хүртөө. Тиихэдэнь манай баһа буряад хэлэ бэшэгэй факультет, энэ үндэһэтэнэй гуманитарна институт дүүргэнхэй, манай Хэжэнгын басаган Серафима Балданова мүнөө энэ Усть-Ордын тойрогто, Эрхүүдэ баһа ажалладаг, баһа байратай тэндээ, баһа урхайгаа түхеэрэнхэй, хуу манай оюутад. Баһал Серафима Балданова баһал хүрэл медальда хүртэжэ, нютагаа бусаһан байна лэ даа. Бэрхэнүүд даа. Һайн даа. Сэнгэлэн Бадмаевна, нээрээшье ехэл тиимэ халуун гээл даа, тэмсэл болоо гээл даа. Тэрэ эссе бэшэхэ гээшэ 30 минутын туршада. Тиигээд тэрэ «Бэлигэй толи» гэжэ номой мүрнүүдээр тэрэниие тайлбарилжа, зүб ойлгожо, тэрэниие удхыень гаргажа шадаха ёһотой. Ганса тэрэ хэлэнэй талаар бэшэ, баһа хэлэнэй баялигай талаар бэшэ, удхыень, тэрэ оюун ухаан, мүнөө байдалда тааруулха гэхэ мэтэ ехэ тиимэ хүндэ ажал болоно ха юм даа. Хүндэ ажал. Тиигээд танай хараад үзэхэдэтнай, энэ бүхы хабаадагшад хэр, энэ медаль абаагүйшье зон хэр энэ даабаритай, даабари гээшые бэшэһэн байна, хэһэн байна? Залуу үетэн тухай хэлэхэ болоо һаа, 18 наһатайһаа 35-тай хүрэтэр хэлэхэ болоо һаа, юун гэхэб даа, нэгэ бага энэ, юун гэхэб, энэ Хайбзан Галшиевай энэ үгөөр энэ ниидэхэ жэгүүртэй, тэнгэри өөдэ тэгүүлхэгүй гээшэ тон дорой хэрэг гээшые зарим зон буруу ойлгоһон байна гээл даа. Алигүй һаа зарим зон тон зүб ойлгоошье һаа, үгын баялиг удхыень гаргажа шадахагүй байна гэжэ хэлэхэдэ алдуу болохогүй. Энэ найман зон сооһоо. Харин тэрэ тон ойлгоһон зон, тон тэрэ буряадаараа һайнаар мэдэдэг зонтнай, орой нээрээл, орой һайнаар мэдэжэ абаһан зонтнай ехэ гоёор задалжа шадана лэ даа, энэ нээжэ, энэ удхыень хуу тайлбарилжа шадана. Тиихэдээ энэ залуу үетэн соо, юундэб даа, найман зон хабаадахаар бэшэ байгаал даа гэжэ һанахаар шэнги байгаа. Юундэб гэхэдэ бидэ залуушуулые нэгэ бага олоор, нэгэ арбаад гаран зон соо хум хабаадаха ёһотойл даа гэжэ һанаһан байгаабди. Харин энэ регистраци гарахадаа оройдоол найман зон лэ гараад лэ байна гэжэ хэлэхэдэнь, тэрэ нэгэ талаар нэгэ харамтай байгаа. Харамтай шэнги байгаа, юундэб гэхэдэ залуушуул тон һайн мэдэдэг һаа, ехэ һайн байгаал даа гэжэ һанахаар, өөр соогоо би тиигэжэ һанажа ябааб. Харин 35-һаа дээшэ наһатай зон энэ өөрынгөө сэдэб аргагүй һайнаар тайлбарилжа шадаа. Тиихэдээ үгын данса гээшые яһала һайн ойлгоһон зон, но яһалал наһан гээшые яһала мэдэхэ, наһанай хэдэн дабаа хүтэл гараһан зон гэжэ мэдэхэ дээрэһээ, ойлгосотой дээрэһээ ехэ энэ сэдэбые тон һайханаар ойлгожо абаа. Тиихэдээ арсалдаата яһала газарнууд гээл даа. Но эндэ энээхэн хүн яһала һайнаар бэшэнхэй байна, энэ хадаа баһал һайнаар бэшэнхэй байна гэхэ зонууд баһал байгаа. Манай Буряад уласһаа баһал, Захааминай аймагай баһа нэгэ соёлой байшангай баһа дарга эхэнэр ерэжэ баһа хабаадаһан байна. Тиихэдээ баһал Монгол оронһоо, Агын тойрогһоо баһал тэн тэрээн иимэ ажалнууд лэ баһал тон һайн гэжэ тоодо орохоор ажалнууд баһал байгаа. Тиихэдээ бидэ юун гэхэб даа, Агын тойрог, Эрхүүгэй можо, бидэ Буряад улас болоходоо ганса гурбан болошоходоо, энэ Монгол оромнай баһал дүрбэн аяар хүн оноо табижа байхадань баһал тэдэнэйнгээ тала баһа хаража, баһал эзэн зон гээшэ ааб даа, эдэ зомнай, эдэнэй баһа тала хараха ёһотой. Зохёон байгуулагшад. Зохёон байгуулагшаднай баһал оноо табижа байхадань, ямар хүндэ хайшан гээд оноонуудаа үгэнэб, тэрэниие хаража, ганса манһаа дуулдайтнай бэшэ ха юм даа. Һайн даа, Сэрэн-Долгор Бадмаевна. Тиихэдээ ехэл иимэ һонирхолтой урилдаан болоо гэжэ ойлгообди. Тиигээд энэ эссе бэшэхэ гээшэ бэлэн хэрэг бэшэ. Тиигээд илангаяа энэ тиимэ гүнзэгы гүн ухаанай ном ха юм даа, ха? Тэрэ шүлэгөөр субашад гэжэ юугээр бэшэһэн. Тиигээд нээрээшье зарим зон сэхэ удхыень ойлгожо магадгүй, заримань сэхэшье удхыень, тэрэ далдаша удхыень ойлгожо гаргаха гэжэ оролдоо. Тиигээд танай хараад үзэхэдэ, энэ хэлэнэй талаар, вот хэлэнэ ха юмта даа, мүнөө залуушуулнай үсөөн байгаа харамтай гэжэ. Тиигэбэшье 35-һаа дээшэ яһала олон хүн хабаадаһан байна гэжэ, ехэл тиимэ һайнаар бэшэһэн байна гэнтэ. Энэ Монголоймнай буряадууд хэлээ ха юмта даа, баһа тэрэ өөрынгөө яряанай хэлээр ехэнхидээ бэшэһэн байна гэжэ. Харин энэ манай Оросой Холбоото Уласай буряадууднай энэ эссе бэшэхэдээ хэлэнэй талаар хэр баян хэлэтэй байна гээшэб? Но гурбан, юу хэлэел даа, ха? Ну, субъект гээд ородоор хэлэнэбди, но энэ Агын тойрог, Эрхүү можо, манай Буряад улас. Ехэнхидээ гээд энэ 6-8 жэлэй хугасаа соо гээл даа гээд хаража байхада, ехэнхинь хуу багшанар хабаададаг байна. Тиихэдээ ехэнхинь манай буряад хэлэ бэшэгэй хуу багшанар, одоо нээрээ үгын эзэд гээл даа, эдэ хабаададаг байна. Тиихэдээ буряад хэлэнэй данса, нөөсэ ехэ баян гэжэ хэлэхэ шухала. Юундэб гэхэдэ, буряад хэлые хододоо ууталжа, уута гээшэмнай аргагүй ехэ юм ааб даа буряад хэлэнэй. Тиихэдээ тэрэ уута ууталжа, тон хоморой, гоё һайхан үгэнүүдые гаргажа бэшэхэ гээшэ баһа тиимэшье бэлэн хэрэг бэшэ. Но юрын лэ нэгэ яряанай нэгэ тиимээр бэшэдэг зон олон лэ байгаа юм бэзэ. Тиибэ ябашье, энэ одоо нээрээ үгын эзэн хүн би, Галина Раднаевна ябана гэжэ хэлэхэ дуран хүрэнэ. Юундэб гэхэдэ, тон һайнаар энэ эндэ Яруу найрагта баһал хабаадалсаһан байна. Ганса энэ эссен мүрысөөндэ бэшэ, баһал Яруу найрагта хабаадаһан байна. Өөрөө баһа шүлэг бэшэдэг. Өөрөө шүлэг бэшэдэг. Анханай оюутан ябахаһаа, һургуулиин шаби ябахаһаа хойшо шүлэг бэшэжэ ябадаг хүн. Тиихэдээ тэрэ юумые яаха, ехэ һайнаар, наринаар хуу хараха, харгалзалха, тэрэниие тон һайнаар хуу хянажа, тон һайнаар шүүжэ, эндэ иимэ гү байха ёһотой, эндэ иигээд бэшээ һаа дээрэ гэхэ, ехэ һайнаар, наринаар шүүжэ бэшэдэг хүн энэ Галина Раднаевна гэжэ хэлэхэ байнал би даа. Одоол нээрээ алтан медаль абахал ёһоороо абаһан хүн энэ байна. Тиихэдээ буряад хэлэнэй багшанар хуу бултадаа, но, мохоо хэлэтэйбди гэжэ хэлэхын аргагүй юм ааб даа. Үгы юм ааб даа. Одоол нээрээ үгын эзэд байха зон гээшэ буряад хэлэнэй багшанар лэ юм ааб заа. Тиихэдээ юу, зохёол бүхэниие уншажа байхадаа өөр соогоо бэедээ шэнгээхэ юумэн аргагүй лэ байдаг. Хэды нэгэ ганса зохёол ганса нэгэ жэл уншаад иигээд дүүргэдэггүй, дахин хойто жэлынь дахин абаад уншахадаа баһа нэгэ ондоо харасатайгаар, ондоо юм даа, ондоо удхын үшөө уудалжа гаргаха. Үшөө нэгэ ондоохоноор харахада, аа, эндэ иихэдээд бэшээ юм ха юм бэ, аа, эндэ иимэ гү бэшэгдэнхэй байгаа юм бэ, урид уншахадаа яагаа бэрхэ энээниие ойлгоогүй байгаа гээшэб гэжэ хэлэхэ, баһа нэгэ юумэнүүд баһа ехэ олон дайралдадаг. Тиихэдээ нээрээл үгын эзэд лэ гээшэ энэ хурса гуратайгаар лэ одоол Галина Раднаевна шалгаржа гараал даа. Һайн даа. Сэрэн-Дулгар Бадмаевна, тиигээд, Сэрэн-Дулгар Бадмаевна, та өөрөөшье баһа энэ эссе гэжэ урилдаанда түрүү һуури эзэлһэн байна ха юмта даа. Хэды удаа өөрөө хабаадаа? Би нэгэл удаа хабаадаһан би, Буряад Уласта түрүүлээд, Эрхүү можодо ошоод, баһал алтан медальда хүртэһэн байнаб. Тиигээд энэ алтан медалиин һүүлээр юунэй, Агын тойрогто шүүгшэ болыт гэхэдэнь зүбшөөжэ, Агын тойрогто шүүгшэ болоо һэм би урда зундаа жэл. Тиигээд энэ мүнөөнэй Булган аймагта болоһон энэ Алтарганада баһал шүүгшээр баһа томилогдоод, тэндэ ошожо баһал шүүгшээр лэ баһа ябажа мүнөө ерэбэ гээшэ аабзабди даа. Зай, Булган аймаг ямар байнаб? Булган аймаг хадаа ехэ соморхон аймаг гээл даа, нэгэ багахан хизаар дайдатайшье һаа, ехэ дулааханаар маанадые, буряадуудые хуу угтажа абаа. Тиихэдээ ехэнхинь энэ Булган аймагта Захааминһаа гарбалтай буряадууд лэ тэрэ эртэ урда сагта хуу зөөжэ ошоһон байна. Тиихэдээ илангаяа Тэшэг сомондо. Айраг, тарагаар элбэг, адуу малаар элбэг аймаг гэжэл ехэ хаража, өөһэдөө хаража ерээбди. Тиихэдээ айраг тарагаар лэ ехэ маанадые угтажа абаа. Хэрбээ Булган хотодо 30 000 монголшууд, буряадууд ажаһуудаг һаа, бидэ 60-аад, 70-аад юм гү, хүн сугларжа, мянган зон сугларжа, олон зон. Аха, оройн хоёр дахин нугалжа бидэ ерээбди. Тиихэдээ тии одоол нээрээ манай буряадуудай хэлэдэгээр, хүндэлхэдэшье хүндэ, хүндэлүүлхэдэшье хүндэ, хүндын хүндые дааха гээшэ хүн бүхэндэ хүндэ гэжэ одоол энэ үгэ тон тааран байгаа энэ Булган аймагта. Тиихэдээ Булган хотодо гээл даа. Ехэ гоё зочид буудалда маанадые хуу баярлуулаа. Ехэ гоёор хүндэлөө, угтаа, манай шүүгшэдшье һаа, Эрхүү можын, Агын тойрогой шүүгшэд, эдэ хабаадагшад хуу бултадаа сэсэрлигүүдтэшье байгаа һаа, ехэ гоё зохидхон байрта байгаабди. Һургуулидашье тэрэ хоёр-гурбан хоногоор байрлаа һаа, ехэ зохидоор маанадые угтаа, ехэ гоё эдеэтэй, ундатай, унтаритай бидэл байһанаа хуу гэртээ бусаабди гэжэ ехэ баяртай хуу гэртээ бусаһан байна. Зүб даа. Һайн даа, Сэрэн-Дулгар Бадмаевна, нээрээшье энэ харюусалгатай ажал хэжэ ерэбэ ха юмта даа, мүн Алтарганада ошоод, олон тиимэ урилдаан хараад, мүрысөөн хараад, баярлаад, олон нүхэдтэеэ уулзаад ерэхэ бэшэ, харин иимэ харюусалгатай ажал хэжэ, шүүгшэ боложо, энэмнай мүн баһа тиимэ жюри бэшэ, баһа улас хоорондын жюри. Тиигээд хэдэн олон гүрэнэй зониие, нэгэ гүрэнэйнгөө баһа субъектнүүд гэдэг даа. Эдэ хабаадагшадай ажалыень ехэ анхаралтайгаар шагнаха, уншаха, юун гэхэб даа, бүхы эрилтэнүүдынь гэжэ хаража үзэхэ гэжэ. Баһал тиимэ харюусалгатай ажал ха юм даа, ха? Гэбэшье тэрэнэй хажуугаар лэ Алтаргана наадаа хараад лэ, нюдөөрөө ошожо, ехэ гоёл наадан болоо гэжэ хүн бүхэн хэлэнэ. Бултадаа жэнхэни һайхан буряад хубсаһаяа үмдөөд лэ, хэдэн аяар 60, 70 мянган буряадууд, монголшуудшье хуу сугларжал, иимэ һайхан наадаяа үнгэргөө ха юм даа. Тиигээд танда амжалта хүсэе. Багшынгаа ажалай хажуугаар таамнай иигээд баһа олон тиимэ комисси, жюри юумэндэ өөрынгөө энэ мэдэсэ шадабари хэрэглэжэ хүдэлнэ ха юмта даа. Тиигээд үшөө саашадаа олон амжалта туйлажа, һайн ябыт даа гэжэ үреэе. Баярлаа, һайн даа. Би баһал баярые танда хүргэжэ байнаб. Аха, һайн даа. Һайн даа. Зай, хүндэтэ телехарагшад, энээгээр дамжуулгаяа түгэсхэхэмнай. Дахин уулзатараа Баяртай.